Azul fell-awen. Ifuk wahil uɛeẓẓer s ccna deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n Tizi Uzzu, ass n ttlata deg yiḍ, s yiwet n temlilit n Lwaliya Bussaɛd akked Murad Gerbas d wid i ten-iḥemmlen i d-yerzan s waṭas. Ɣef teɣzi n qrib n waggur, mlalen-d aṭas icennayen d wid i ten-iḥemmlen, ilmend n wahil-agi i d-thegga tnemhalt n yidles d uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Kkan deg-s aṭas icennayen yettwassnen am wigi i d-tettwalim, d waṭas n wid yebdan kan ttufruren-d ilmend n temẓi-nsen d umecwar i d-mazal ad ɛeddin deg-s akken ad afen amkan-nsen iweqmen ma qeddcen deg wul akked wayen lɛali. Ifuk ccna akken ara ifak uɛeẓẓer merra ilmend n waggur n Remḍan i yewwḍen lḥedd-is. Deg waggur-agi, tteffɣen-d yimdanen deg yiḍ s waṭas, d tiwaculin, d imɣaren, d timɣarin, d arrac, d igerdan, akken t-id-nwala, tteffɣen-d ar iberdan, ar leqhawi, ar leǧwameɛ, ar tebḥirin umerreḥ, ar tḥuna, akken ad walin, akken ad d-qḍun, ad ssafsin ɣef wulawen-nsen. Aggur n Remḍan ifuk diɣen s ṭṭhara neɣ axtan n warrac imecṭaḥ i yesdukklen tiwaculin u ferḥent s tarwa-nsent. Aggur n Remḍan-agi-ni, am wid iɛeddan, ulint deg-s leswami n lxeḍra d lfakya d weksum, akken t-id-nwala. D aggur ideg tella deg-s kra n tsertit, d lḥamu i yessawḍen kra n wussan ar kter n 40 n tseddarin. D aggur ideg i d-yerza deg-s uneɣlaf amezwaru n tmurt n Lezzayer, Mass Ɛebdelmalek Sellal, anda i yewɛed s isenfaren n unegmu ijdiden i lwilaya n Tizi Uzzu. Ihi akka, dayen, lɛid tameẓyant tewweḍ-d, anda ad ikemmel lferḥ igerdan s tzemmarin, tẓeffarin, tcuftin, qbel ad bdun d yimawlan-nsen tazzla tajdiṭ. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.